Today's video me here and Mommy Lynn. Nagbo-vlog siya, tinan mo. And oh. And I hung and me. He's vlogging. Well, ay. Det är för lugna där, jag orkar inte. Jag får följa med mig en stund. Kan du få inte känna på mig? Look my vlog again. Guys, my vlog excited. And today, so Mommy Lynn here. Yeah, here. You sit down here. You vlog. Me vlog baby. Okay, can we explain? It's me a video. Why? Me video.